Tu cu Hualngo firfiak kan ti ding ih a sual lo ding ih ti firfiak pawl nih an si ung awk ih dothlengnak tikcu laifang ah caan ṭha cu an hawl tiin cu ka ruat. Sinain, an umdan kha, anih kha, thuanthu kan thei dan in, Mizoram ah ral an sung, ol zong an ti, ral an sung ih, Mizoram ihsin an rak tlan ih Falam ram ah. Falam ram ah an rak ummi kha, Pu Con Bik, uktu rak si lai ah kan ti pei cu ti, Sawbua, Pu Con Bik, san lai ah kha rak si ih, Con Bik nih kha Falam ram ah umnak ding a rak tawlrel sak, a rak pek kan ti pei cu ti. Curuangah cu, ziang khal si le kanmah vek nawn in, ka ti men pei cu ti, atu ah, refugee vek in America kan thleng ih migrant kan ti ti. Falam ram hrangah cu khati ih Hualngo raltlan an rak lut tikah kha, migrant an rak si, raltlan an rak si, refugee an rak si kan ti pei cu Falam ah ti, Falam ram ah. Sinain Con Bik nih a rak zaangfah ih umnak a pek. Cun khua rung rei tikah kha, tu kha, hiti Kawlram kha buai ciamco tikah theih vekin Kawl ralhrang nih in uk rero ih kum hi zat. Cumi ah kha phunphun rak um khua tla kha, a um vivo tikah ram kan din thei le ṭha ding timi hi tufang ah hi caan ṭha a si ding tiin an ruat ruangah kha tufang ah kha, a ngaingai ti cu CNO, CNDF kan din pek ah hi, Hualngo tampi an tel ko. Tu ih, Hualngo, ralkap pawl ti, kha CDF pawl ka ti pei cu. Cumi pawl kha kan hnenah an tel ko. An tel ih kan ṭuan tlang vivo ih asinain hi tu an hmin tla na rak ṭong ih Doctor Ro Ding te kha, an thluak, an fim maw, an hmang maw ka thei lo ti. Ṭha tein, ram pakhat ah um tlang in nuaisuh 11, 12 kan um ih Falam ah ṭuan tlang in Falam humhim in, amah, Hualngo tlang tluan timi tla um cia ko. Khami tla humhim in ṭha tein ṭuan tlang dingmi kha a duh lo in Hualngo ram ti feh an tum. Cumi cu, Falam ram ah khi kau bik in an ruat aw. Falam ram ah hi khua 38 maw si ka thei sual lo le ti. Cumi hrawng kan si an ti. Cun Tonzang a si. Tonzang ah, khua sarih khua riat lai. Cun Tidim ram ah, khua 10 12 lai ti vek khi si. Cumi kha a khua cu ka ṭong sual pang men thei. Cumi kha ram pakhat, aw, Mizoram hmanah tel lai, Mizoram ah khi khua sarih khua riat lai ti vek si. Atu ih Zokhawthar ti vek, Melbuk ti vek, Bulfek ti vek khami, pawl khi kan ram an ti nain Mizoram kha cu an tok ngam lo in ka thei. Cun ah Mizoram kha cu tufang ih an suaimi ah cu an ṭong ṭheumi ah cu a tel lo. Sinain tu kha khami ram kan din duh an ti ruangah cun, tu kha, caan ṭha lak in CNA rinsan in CNA nih in pek thei ding hmang tiin an ruat ruangah caan ṭha lak in tu ram buai caan te ah hi CNA rinsan in Falam in do, tu rei lo ah Tidim tla an do ṭul ding, Tonzang tla an do ṭul ding, an tumtah vekin ram an din duh a si le. Curuangah cu, khami cu an mang, vision ka ti ding maw, an mang, Laizo nih cu mang marau kan ti ti, an mang marau si. Ngaingai ti le cu a rau in rau nasa ding. A pek, an lungrual te ih ṭha te rel awk thei dingmi cu Falam le Tidim le Tonzang sawn khi si. CNA a si lamlam lo. Curuangah CNA hi ngaingaipi ah an ruat ih an va pawk nain, hi vek CNA cu an sualzia kan thei ko ih, tu tla khi zoh uhla, ṭawngpai ah ti. Tu khi, Paletwa pawl khi CNA tangah an rak um si, Paletwa CDF maw? Tu kha Khumi le Paletwa CDF pawl CNA nih zianghman an tuah thei lo ding, CNA hi an hrokhrawl men zianghman an si lo timi an thei tuk zo, tu khi an suak thlang. Tu khi an suak thlang maw? Paletwa khi, AA nih a lak si khawh. Cumi ihsin CNA thawn do ding vek lulu, ba lulu an um nain tu cu, a si lo timi an thei zo ih an suak thlang. Ziang ti ciah cu a fiang hrih lo, ka thei ciah lo nain maw? An suak thlang, Khumi pawl an suak, an zaten CNA in an suak thlang. In bawm thei lo ding himi ram hi timi an thei fiang zo. Cuvekin, Hualngo firfiak pawl nih tla an thei leh ka zum. Ziangahtile, an fiang vivo ding. CNA kha zianghman an si lo. An tuahmi kha a sual tuk tikah Pathian nih tla duh lo. An tuahmi tla hmaan lo. Curuangah atu khi Ṭawngpai ah tla cu an hlo ṭheh zo. Curuangah CNA pawl nih kha himi pek thei dingah an ruatmi, in bawm thei dingah an ruatmi kha a hlo vivo, a hlo vivo zo. Cumi kha atu khi let's see a ra reromi si maw? Cu Ṭawngpai ah tla cu, Matupi bak ah an um thei nawn cuang lo. Cuvek si. Tu kha CNA tang ih, Paletwa CDF pawl, kan Paletwa cu Paletwa mipi ta si cu, CNA thawn sai lo cu. Sinan an rak rinsan ve e, an rak rinsan ruangah an lut nan, tu kha rinsan tlak an si lo. Hrokhrawl tuphan men sual, ralhrang le an do lo. Myone tinah buainak an tuah timi kha online ah tla an than, an au rero zo, tu kha an thok zo. Cumi a si ruangah, Hualngo ram ti aw pawl, tu Doctor Ro Ding ih phuaih pawl, Hualngo pawl tla hi rei hlan ah cu an fim ko ding. A ṭha te ih thurel tlang dingmi cu Falam le Tidim le Tonzang thawn kan rel ṭul timi kha an hmu fiang leh ko ding tiin ka ruat. Curuangah, tu ih Falam in donak cu Falam hi CNA nih a neh ko ding ruangah, kan dawi thei ding ih a Falam a neh khan cu ziangti dawi nin dawi ding si lo maw? Mipi kan si cu. Cumi kha an fiang vivo ding ih, thuhmaan cu a pawt leh ding. An beiseinak a sang tuk ruangah si lo mipi si ko tuahter tiktu rambuai tikcu caan ṭha lakin an tuah duh ruangah, CNA tangah an um ih, an tuahmi a si ko timi kha, na thusut ka kheng cia maw ka thei lo, cumi cu keimah ih hmuh dan a si. Rei lo te ah cu an fim ve ding ih Falam thawn Hualngo tla hna kan ṭuan tlang leh ko ding timi kha cu kei ka hmuh dan le ka beisei dan le, a si dingmi tla a si ko. Pathian thu thawn tla a luai ding ka zum lo. Thudik thuhmaan a si timi kha ka run sim duh si, ka lungawi. Doctor Ro Ding thusim khi, malte anih khi tlawngtla ṭha tein a tuah awk ve ih, nei ngai ni lam timtuah zet ih feh pawl khi a si, a steady zet ih, a thu khi ka ngai ṭheu, a fel nawn, ve, nei ngai ni le thei ve ti, NUG lam tiangin an bawmtu ah cu an hmang ve. Ih, tu na ti duhmi cu, Kawlram ah tla, khi ziang ka ti ding, state dangdang, EAO dangdang pawl ah tla buainak an um ko a timi te kha na sim duh vekin ka ruat ih, Kachin ah tla an buai ko, Karen ah tla an buai ko, cun Sian ram ah tla an buai ko, himi cu miphun le miphun buai kha dan a si ko a ti ih, a hrokhrawl fim, a fim cu a suah nain a hrokhrawl ti kha fiang tiin ka ruat. Ziangahtile, anih kha tunaite ka simmi thawn tla malte peh awk ding tiin ka ruat ih ram timi an nei dah lo. Ti Falam ram ah an ra, refugee in an rak um. Cun atu kha, ram nei thei ding an zuam. Cumi tikah khi, buainak a um lo asile cu, kan buai lo asile cu, a cang thei dingmi a si lo. Cutikah buai sehla, CNA nih in bawm sehla, kan neh asile cu ram timi kan din thei ding timi kha ruat ruangah kha buainak timi hi a poi a ti lo. Tu, Kachin ah tla an buai ko, Karen ah tla an buai ko, Sian ram ah tla mah le mah an kap aw an buai ko timi in kha run khuh a tum. Ngaingai tile cu, buai lo tein um sisehla Laitlang hi kan luat ṭheh zo sawn dingmi si. Ralhrang do in maw? Cunah ukchuk ih tla cu mipi kha, Hualngo tlangtluan ah cu Hualngo nih, ṭawan a nei ko ding si. Kanmah Laizo tlangtluan ah si le Laizo nih, Laizo khua ah, midang pa nih rak ranak ding thuhla um lo pi ci ua u ka ṭha cu Laizo pa nih tuah ko ding si. Cuvek thotho in Tlaisun ah cu, Tlaisun, pacang ṭha nih kha, an ukchuk ih cu a lak ko ding si. Cuvek kha ruat loin anih kha ram rori din an duh tikah cu buainak kha cang seh timi kha kan buaimi hi, buainak hi a poi lo ti lulu khin a vun nang nuai duhmi men khi si. Ngaingai tile cu tu Mizoram khi India ram state tinah buainak tampi tio khi, Pakistan nesat tla cu, Jammu and Kashmir an tinak tla khi cu, an buai tuk rori cu maw, an that aw ringring rori cu. Cuvekin, buainak um lomi Mizoram ah khi a hmun dangah tla an buai ko ual tiin, buainak suakter sela. Ramdaih, ngingchian ih umnak, ramdainak, ram nuam bik le ramdai bik an si cu Mizoram khi maw, India ram hmanah. Zianghman um lo, tapung damiah zianghman um lonak ram si. Cumi vek ah kha, state dangah tla an buai ko si tiin rak buai ve sela thil tuah dingmi awm a si maw? A ruat ṭul si, mifim ka si ti remdaihnak le, pakhat le pakhat rualremnak ruat sawn loin buai, an buai cio ko, Laimi lawng kan si lo, buai ding a si ko ti lulu in a run nang nuaimi cu kan buai ding ih CNA nih in bawm ding ih ram kan ngah ding timi kha a ruahnak a si tiin kei cu ka puhmawh rori si ko. Ziangah daite um theimi cu buai cu a duh. Kei cu, question tumpi a si tiin ka ruat. Curuangah cu a fim nawn ih nei ngai ih tla thei nawn a bang nain misual thinlung bak a pumi si. Sinain, ram ngah a duhnak hrangah a si le cu a fim tla cu si ko pei cu. Asinain si lomi rori tuah a tummi cu Falam nih cu kan zoh men ve cuang lo ding cu. Kan zoh men ve lo ding. Curuangah cu, kei cu, amah ih a tumtahmi cu buai ko seh a timi cu buainak a suak le lawngah himi hi mi kan hmui thei ding ih a tum vivo ding ih ram tla kan din thei ding timi ruahsannak thawn, state dang tla an buai ko si kan buai ve ding ti kha, nei ngai ih a ṭha le cu a thei vivo le pei cu tiin ka ruat men. Cucu a fiang ko maw, ka lo sim thei tawk si sala ti, i sutmi thawn a kheng awk cia ko maw? State dang thawn buainak thawn, kan buai ve dan hi timi kha a sai awk lem lo nain buai hram thok kha a duh ruangah a si timi kha run sim fiang ka thiam zawng cu si sala lungawi.